Dolong kave ajok jasemet lo kacharli osomar atum kedam kevang kesung nang. Bokulia Rongnogor along Jambili athon nangkangthum nangkarni mesen pen kechun. Pragya Keshav Barua All Assam Swimming Pool Championship along hini angdeng kehai anong-e chepalongdun. LYS lapente ULDC atum pen patirpi ponsi Mirjeng Club mahang kethek arni talondun. Kedamtang Jangmi achiklo niphai hini arni All Assam Swimming Pool Championship along Pragya Barua hini angdeng chepalongdunsi Karbi Anglong aphan nongme kevan. Mate laso ajoine Kajir Ronghangpi Memorial Telan Hang Society abitung atum pen Pragya Keshav Barua aphan lapente api apo atum aphan karchodam asai deng. কিমান বছৰ বয়সত তুমি ট্ৰেইনিং কৰিছা? মই ক্লাছ 4ৰ পৰা লৈছোঁ। ক্লাছ 4ৰ পৰা? অ। ডেভিড চেতিয়া ছাৰে তোমাক ক্লাছ 4ৰ পৰা শিকাইছে। অ। এতিয়া তুমি ভৱিষ্যতৰ তোমাৰ সপোন কি? মই বহুত ডাঙৰ চুইমাৰ বনিব বিচাৰোঁ। ডাঙৰ চুইমাৰ হ'ব বিচাৰা? আৰু কৈ দিয়া। অ। Just like? Just like? Michael? Michael Phelps. Michael Phelps. Michael Phelps. তুমি মাইকেল ফেল্পছক ফ'ল' কৰা? অ। ফ'ল' কৰা। গুড। এতিয়া তোমাৰ এই ক্ষেত্ৰত তুমি যিটো অল আছাম চুইমিং কম্পিটিশ্যনত গৈছা, অ। তোমাৰ বয়সৰ ল'ৰা এতিয়া, যিটো আজিকালি তাৰিখত তুমি এটা বহুত ডাঙৰ এটা গৌৰৱ কঢ়িয়াই আনিছা পাহাৰীয়া জিলাখনৰ কাৰণে, নহয় জানো? তো তুমি পোন প্ৰথমবাৰৰ বাবে গৈছা, তোমাৰ এইটো ইভেণ্টত জইন কৰিবলৈ পাই কেনেকুৱা লাগিছে? মোৰ বহুত ভাল লাগিছে। ভাল লাগিছে। তুমি এই যে তুমি জয় কৰিছা, তুমি উইন কৰিবলৈ তুমি পাইছা যে, তুমি ইয়াৰ বাবে তুমি কাক thanks দিবা? মই নিজৰ মাম্মী পাপাক thanks দিম, কাৰণ মোৰ মাম্মী পাপাই মোক ইমান দূৰলৈকে লৈ গৈছে। তুমি আমাৰ এই প্ৰশিক্ষণ দিয়াত আমাৰ যথেষ্ট অসুবিধা হৈছে, ফাইনেন্সিয়েল প্ৰব্লেম হৈছে। কাৰণ কেলে, তেনেকুৱা ধৰণৰ পুল এটা যদি আমাৰ কাৰ্বি আংলঙতে হয়, তেতিয়াহ'লে আমাৰ উঠি অহা প্ৰজন্মৰ কাৰণে এইটো বৰ সুবিধাজনক হ'ব বুলি ভাবোঁ। আৰু মই এইখিনিতে আমাৰ কাৰ্বি আংলং উচ্চস্তৰীয় বিষয়ববীয়াসকলক মই এইটো অনুৰোধ কৰোঁ যে অতি সোনকালে আমাৰ কাৰ্বি আংলংবাসী ৰাইজৰ কাৰণে, মোৰ লগতে মোৰ ল'ৰাৰ কাৰণে এইখিনি অকণমান অনুপ্ৰেৰণা জগাই যাতে এটা চুইমিং পুল অতি সোনকালে আমাৰ ইয়াত দিব লাগে। Kedamtang 2nd June 28 Assam State Swimming Championship 2019 kepadopon along ilitum Karbi Anglong pen chepatedun, mate hadak pathudun Pragya Kashyap Barua, alangli second rank chepalongdun pen Karbi Anglong aphan nongnam kevanpi, ilitum Karbi Anglong ansi amang kethelo, man kethelo, lasi alangliphan ilitum Kajir Ronghangpi Memorial Talent Hunt Society ahin pen maplai pakvet tame nangkarcho pen vang. Lapen neli কি ক'ব বিচাৰি বুলি ক'লেতো ক'বলগীয়া বহুতেই আছে, কিন্তু তথাপি এইটো মুহূৰ্তত মই বহুত বেছি এটা নকওঁ। এইখিনিয়ে ক'ম যে সি যিখিনি কৰিছে, আমি বহুত সুখী, সেইখিনিয়ে ক'ম। Diphu Lumding Road along kedo Mirjeng Club pini Lumbajong Youth Society thihek pen LYS lapente United Lumbajong Development Committee thihek pen ULDC atum patirpisi pini Diphu Lumding Road along kedo Mirjeng Club mahang kethek arni talondun. Laso ahut ULDC amaiphu Mongol Sing Timung ahin pen open stage along esom tekang. Arni kimi bangso asong keseng pen itum pini Lumding Road 6 kilometer Hepsing Tisso arong along itum asong pen open stage along e pini itum sompon tanglo. Laso non ason thakthak kevangjilang along kaprek adim tame itum open stage kalidet tame un an akam itum klem ponji, bor-i ponji. Duar Amla constituency lapente Socheng constituency adak Karbi Langpi alangroi kekrong put ajok lo kacharli osomar atum jasemet barla apor ahut kacheleng sungpik an. Pinpur ponme Boithalangso pen kachekoinot lori lapente jucha kachelengji aphan la Karbi Langpi alangroi kapvek nangji. Anparta kacharli osomar pen danglok lo han kachojor kacholang atum kedam kevang sungpik binong. Kekapji aphan telong isi do sitame kethu lapente bangso alangroi along hanging bridge nangselam piponpo puke kilik apor ahutsi ningje chot. Bonsita kilik judet aphi lote kesung nangke son thakthak pusi kesung kephovek arat atum pen chethan rinti. Bangso dolong kave pen ajok barla apor lang kethe ahut ke phere meme. Lasi non kedobom Karbi Anglong Autonomous Council along kachari pon poriborton asorkar pen kethirthip adolong nangkekimpiji aphan tovar cholanglo puta do-an arat atum choningri pedopon. Boithalangso pen birta pangdapon Rajen Ronghang, News 24 Karbi Anglong. Singhason angkang Longsarsing Ingti arong along klengdun klengsarpo pen chenglok riso ejang rong asar duhidi duhaijang atum pen Jambili athon kangthum karni asai dengpon. Bangso amei along EM Amarsing Tisso, Karbi Anglong Autonomous Council Secretary Nirola Phangchopi, Mojadar Doloi Terang, SGB Lipson Ingti, Omol Ingti, Karbi Lammet Amei chunbang Kamsing Hanse, Joysing Teron, KEA Tiripi klembangphu pen chenglok pina an kethe keding atum chetongdunsi bangso amei along ardi pidun. Jiten Ronghang meiphu, Singhason KCS meiphu pen Jambili athon keplang alam tokjir pen than padopon. Puthot EM Amarsing Tisso kejai jongsi Jambili athon arong tin along Jambili athon ave pulote rong kangthin mate rong marjong chipu un-e. Lasi alangli thin pen sitame un-an ke Jambili athon kesoi keret aphan cherapdunpo puta jai tekang.